מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא דף ז עמוד א' די לעצטע שורה. אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא זאגט אונז א כלל, כל שתשמישו ביום, נולד ביום. א תרנגול, איך ווייס תשמישו איז ביום, ווייס איך קלאר אז נולד ביום. פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה ווי כאפט זיך דאס א חילוק? זאגט די גמרא אזוי, קומט רב מרי בריה דרב כהנא און ער זאגט איך וועל דיר מסביר זיין. א מענטש קומט ערב יום טוב צו זיין קינה און ער זוכט דארטן אייער פאר יום טוב, ער זעט גארנישט ס'איז ליידיג. ער קומט צוריק נאכאמאל יום טוב אינדערפרי פארטאגס, ס'איז נאך נאכט אינדערויסן, און ער איז בודק און ער זעט אייער. איז די שאלה איז יעצט די אייער, זענען דאס ערב יום טוב אייער און ס'איז מותר? אדער זאג איך ניין דאס איז יעצט דורכן נאכט ארויסגעקומען און ס'איז אסור. און אויף דעם זאגט ער איך זאג מיין כלל, כל שתשמישו ביום נולד ביום, און אויב אזוי נעם איך אן די אייער זענען נאך ערב יום טוב'דיגע אייער, און אויב אזוי זענען זיי מותר. פרעגט די גמרא איין מינוט, ער האט דאך בודק געווען, ער איז דאך דא געווען ערב יום טוב, ס'איז געווען ליידיג, ער קומט יעצט אן פארטאגס, ס'איז פול, וואס הייסט, ס'איז ערב יום טוב אייער? זאגט די גמרא יא אימא לא בדק יפה. זאגט די גמרא ניין ער האט יא בודק געווען ריכטיג, ער האט געבודק געווען ס'איז געווען ליידיג. זאגט די גמרא ווייסט וואס כ'וועל צוקומען צו א אנדערע פאל. מוז זיין אז ס'איז ארויסגעקומען ערב יום טוב, ס'איז למעשה צוריק אריינגעגאנגען, און ווי רבי יוחנן האט שוין געזאגט, אויב ס'קומט ארויס, גייט צוריק אריין, הייסט עס כאילו ס'איז נולד אויפן ערשטן מאל, איז דאס ערב יום טוב'דיגע איי, פארדעם איז עס מותר. פרעגט די גמרא איין מינוט. רב מרי בריה דרב כהנא איך האב א קשיא אויף דיך. כ'האב רבי יוסי בן שאול, ער זאגט בשם רב די זעלבע מעשה, קומען ערב יום טוב, קומען נאכאמאל פארטאגס, און ער זאגט אויפן זעלבע מעשה, דו זאגסט ס'איז מותר, זאגט ער ס'איז אסור. פרעגט די גמרא וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא יא פשוט. ס'דא צוויי סארטן אייער. ס'דא אייער וואס קומען פון א זכר, און אויף דעם האב איך מיין כלל כל שתשמישו ביום נולד ביום, און זאגט רב מרי בריה דרב כהנא פון דעם רעד איך, פון דעם זאג איך אז ס'איז מותר. מה שאין כן רבי יוסי בן שאול זאגט ניין, ער רעדט פון בדספנא מארעא, עס קומט פון די ערד, עס קומט פון די ערד קען עס זיין ביינאכט אויכעט, פאר דעם אסר'ט עס. פרעגט די גמרא איין מינוט, רב מרי בריה דרב כהנא, דו זאגסט דו ביסט זיכער אז מען רעדט דא פון א איי וואס קומט פון א תרנגול? ווער זאגט? אפשר די איי וואס ליגט דא אינעווייניג איז ספנא מארעא, און אויב אזוי קען עס דאך זיין אז ס'איז געקומען דא דורכן נאכט, און אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין אסור. ענטפערט ער, און ער זאגט אזוי, זאלסטו וויסן, ווען ס'איז דא דא א זכר, בין איך גאראנטירט אז די איי קומט פון א זכר. אז ס'נישט דא דא קיין זכר, זאג איך עס איז דספנא מארעא. אבער איך ווייס קלאר, ס'איז דא דא א זכר, און יעדעס מאל ווען ס'איז דא דא א זכר קומט די איי זיכער פונעם זכר. און פאר דעם בין איך גאראנטירט כל שתשמישו ביום נולד ביום, קען איך זיך פארלאזן דאס איז ערב יום טוב'דיגע איי און דו קענסט עס עסן. פרעגט די גמרא די לעצטע שורה דף ז עמוד א', ועד כמה, ביז ווי ווייט קען דער תרנגול דער זכר זיין אז איך זאל מיך פארלאזן אויף אים אז די איי קומט פון אים? אמר רב גמדא משמיה דרב, כל היכא דשמעה קלא ביממא, ווילאנג די תרנגול, ווילאנג די תרנגולת, זי הערט דעם תרנגול, זי הערט דעם זכר, קען ער זיך פארלאזן אז די איי קומט פון דעם. דערציילט די גמרא, עבד רב מרי עובדא עד שיתין בתי, ס'איז געווען טאקע אזא מעשה וואס איז געקומען צו רב מרי, און ער האט גע'פסק'נט, ער האט געזען, געטעסט, און ער האט געזען ביז זעכציג הייזער אוועק איז געווען די תרנגול, און געזאגט אה דאס איז נאך גענוג, דאס איז פיין, דאס הייסט איך קען זיך פארלאזן אז ס'איז דא א זכר ביז זעכציג הייזער אוועק, קען ער זיך פארלאזן אז די איי קומט פונעם זכר. לייגט די גמרא אבער צו, ואי איכא נהרא אויב ס'איז דא דארטן א וואסער לא עברה וועט זי נישט אריבער גיין. אבער ואי איכא מבעא אויב ס'איז דא א בריק, עברה וועט זי אריבער גיין די בריק. ואי איכא מצרא, אויב ס'איז נאר דא אזא שמאלע וועגל ס'הייסט א שטיקל האלץ וואס גייט אריבער, מיט א האלץ פון ביידע זייטן א שטריק אריבער וואס מ'קען זיך האלטן אויף דעם ס'הייסט ס'איז שווער אריבער צו גיין, דעמאלטס לא עברה אויף אזא זאך וועט זי נישט אריבער גיין. אבער זאגט די גמרא דאס איז אויך נישט אמת, ווייל הוה עובדא ועברה אמצרא אויף דעם איז זי אויך אריבער געגאנגען. אקעי. און אויף דעם ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא אזוי. במאי אוקימתא, רבי יוסי בן שאול, דו האסט גע'אסר'ט. דו זאגסט ניין, איך האב די זעלבע מעשה דא, איך באקום ערב יום טוב, איך קום נאכאמאל פארטאגס, זאגסטו אז ס'איז אסור. פארוואס איז אסור? לאמיר צוזאמנעמען, לאמיר פארשטיין נאכאמאל. בדספנא מארעא. זאגסטו ווייל מ'רעדט דא בדספנא מארעא. די איי קומט פון די ערד, אויב אזוי קען עס קומען בייטאג אויכעט, קען קומען ביינאכט אויכעט, און אויב אזוי קען איך נישט זאגן בגאראנטי אז דאס איז א ערב יום טוב'דיגע איי. נאר פרעגט די גמרא, מאי איריא בדק כי לא בדק נמי, אויב זאגסטו מיר אז ס'קען קומען ביינאכט אויכעט אויב ס'איז בדספנא מארעא, וואס מוזטו רעדן א פאל וואס ער געקומען ערב יום טוב האט בודק געווען און ס'איז געווען ליידיג, קומט יעצט נאכמאל פארטאגס און זעהט ס'איז פול, און יעצט זאגסטו מיר אז ס'איז זיכער אסור. זאגט די גמרא כי לא בדק נמי. לאמיר זאגן דער מענטש איז נישט אנגעקומען ערב יום טוב. ער האט קיינמאל נישט בודק געווען ערב יום טוב. ער קומט עס יום טוב פארטאגס און ער איז בודק און ער זעט דא אייער. פארוואס זאל עס זיין מותר? איך דארף דאך האבן די זעלבע חשש, אפשר איז דאס געבוירן געווארן ביינאכט, ווייל ס'איז בדספנא מארעא, און אויב אזוי די בדיקה וואס איז געווען דא ערב יום טוב איז לא מעלה ולא מוריד. לכאורה די דין וואלט אייביג געדארפט זיין, דו קומסט פארטאגס, דו זעסט דארטן אייער איז עס אסור ווייל קען זיין ס'איז געבוירן געווארן ביינאכט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כי לא בדק אימא מאתמול הוי. אויב דו האסט נישט בודק געווען ערב יום טוב, דאס הייסט דו ביסט נישט גאראנטירט ווען יום טוב איז אריינגעקומען איז דאס געווען ליידיג, דעמאלס קען איך זיך נאך אלץ פארלאזן און זאגן אימא מאתמול הוי. ווייל אפילו איך האב געזאגט אז בדספנא מארעא קען עס ווערן געבוירן ביינאכט, דאס איז נאר א קען. רוב מאל העט עס ווערן געבוירן בייטאג. און אויב אזוי, אויב ווייס איך אז דו האסט נישט בודק געווען ערב יום טוב, דאס הייסט דו האסט נישט קיין גאראנטי אז ערב יום טוב, יום טוב איז אריינגעקומען דאס געווען ליידיג, קען ער זיך נאך אלץ פארלאזן און זאגן אה, איך זעה דא יעצט אייער, נארמאל ווערן זיי געבוירן דורכן טאג, קען איך זיי זאגן אה, דאס איז ערב יום טוב'דיגע אייער ס'איז מותר. נאר היות דו האסט דיך יא בודק געווען, און דו ווייסט קלאר אז ס'איז ליידיג, יעצט קומען טענה'ן דאס איז ערב יום טוב'דיגע אייער ווייל נארמאל ווערט עס געבוירן בייטאג, דאס זאג איך שוין צו שוואך. די מינוט דו האסט בודק געזען און דו האסט געזען ס'איז ליידיג, קען איך שוין נישט זאגן דעם היתר. די היתר קען איך נאר זאגן אז דו ווייסט נישט, קען איך זיך פארלאזן אה, נארמאל ווערט עס געבוירן בייטאג. אבער אויב דו האסט יא בודק געווען און ס'איז עכט געווען ליידיג, און יעצט אינדערפרי זעסטו יא, מוז איך אננעמען אז ס'איז דאך ארויסגעקומען ביינאכט. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי כי בדק נמי, אימא יצתה רובה וחזרה הוי, וכדרבי יוחנן. זאגט די גמרא פיין, אבער איין מינוט, ס'איז דא נאך א זאך וואס איך קען זיך פארלאזן אויף דעם. לעולם וואלט איך קענען זאגן, אי הכי כי בדק אפילו דו האסט יא בודק געווען ערב יום טוב, זאגסטו אה יעצט מוז איך אננעמען ס'איז געבוירן ביינאכט? אפשר זאג ניין, זאג אפשר אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'איז האלב ארויסגעקומען, צוריק אריינגעגאנגען, און יעצט איז ארויסגעקומען, און איך האב מיך פארלאזן אויף רבי יוחנן, און פאר דעם הייסט עס ערב יום טוב'דיגע איי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין דרבי יוחנן לא שכיחא. אויב מוזטו צוזאמלייגן צוויי זאכן, זאגן עס קען זיין אז ס'איז ארויסגעקומען דורך א נאכט ווייל ס'איז בדספנא מארעא, אדער ניין אפשר רבי יוחנן ס'איז ארויסגעקומען א חלק צוריק אריינגעגאנגען און יעצט ארויסגעקומען. זאגט ער נע דאס איז לא שכיחא, ס'איז מער likely אז ס'איז אויסגעקומען דורכן נאכט וויבאלד ס'איז ספנא מארעא, און זיך גיין פארלאזן אויף רבי יוחנן דאס קען איך נישט טון. דאס הייסט, די ערשטע שיטה האט געהאלטן, ס'איז מותר ווייל מ'רעדט פון א זכר. אויב ס'איז ביי א זכר בין איך גאראנטירט ס'קומט נישט ארויס דורכן נאכט. און אויב אזוי די איינציגסטע היתר וואס איך האב יא, איז זאגן ס'איז ארויסגעקומען, צוריק אריינגעגאנגען, און יעצט פארטאגס איז ארויסגעקומען. און פאר דעם זאג איך ס'איז מותר ס'איז ערב יום טוב'דיגע איי. אבער אויב גיי איך ווי רבי יוסי ברבי שאול וואס ער זאגט מ'רעדט פון א ספנא מארעא, זאגט ער זיך גיין פארלאזן אויף דעם דאס איז צו שוואך, ס'איז מער likely אז ס'איז ארויסגעקומען דורכן נאכט, און פאר דעם זאגט ער ווען ס'איז בדספנא מארעא זאלסטו וויסן אז ס'איז אסור. ואמר רבי יוסי בן שאול אמר רב, מ'רעדט פון רבי יוסי בן שאול אמר רב, זאגט ער אזוי, האי טומאה שחיקה, צוריבענע garlic, סכנתא לגילויא, זאלסטו וויסן דאס איז א סכנה ווען ס'ליגט אפן, זאלסטו וויסן קען עס זיין א סכנה פון א נחש, די נחש קומט אויף דעם, ס'לייגט אריין דארטן poison, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, דו לייגסט דארטן די garlic שום, לייגסט עס דארטן אראפ, זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. איז געשטאנען אין די משנה, בית שמאי אומרים שאור בכזית, וחמץ בכותבת. די גמרא וויל יעצט פארשטיין, לאמיר דא פארשטיין שיטת בית שמאי, וואס זיי זאגן חמץ, די שוואכערע, איז בכותבת, שאור די שטערקערע, איז בכזית, מה שאין כן בית הלל זאגט ניין אלעס איז בכזית. אבער פאר מ'וועט אריינגיין אין דעם, לאמיר דא פארשטיין בכלל די חילוק. ווען מען קוקט אן שאור, דאס איז די זויער טייג, ער איז אסאך שטערקער. זיין כח איז אז נישט נאר ער אליינס איז חמצ'דיג, נאר אז איך נעם א שטיקל פון אים און איך לייג אים אריין אין א אנדערע טייג, ווערט די אנדערע זאך חמץ, דאס הייסט ער האט די כח צו מחמיץ זיין אנדערע זאכן. מה שאין כן א נארמאלע טייג, אוודאי ער אליינס איז חמץ, אבער ער האט נישט דעם כח אויף מחמיץ זיין אנדערע זאכן. שאור איז א שטארקע זאך קען מחמיץ זיין אנדערע זאכן, חמץ אליינס איז חמץ אבער האט נישט דעם כח אויף גיין מחמיץ זיין אנדערע זאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דבית שמאי, לאמיר דא פארשטיין שיטת בית שמאי. בית שמאי מאכט דא א חילוק צווישן חמץ מיט שאור. און אויף דעם וועט די גמרא פארשטיין וואס איז דא דער חילוק. איז אויפן מינוט די גמרא מאכט נישט קיין חילוק צו מען רעדט דא פון די איסור פון בל יראה בל ימצא, צו די איסור פון אכילת חמץ, אין דזשענעראל, זאגט בית שמאי, זאלסטו וויסן שאור איז אייביג בכזית, חמץ איז בכותבת. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין יעצט, מאי טעמייהו דבית שמאי. און אויף דעם ענטפערן זיי, זאגן זיי אזוי, אם כן לכתוב רחמנא חמץ, וליבעי שאור. אז דו קוקסט אריין אין פסוק זאגט מיר די תורה, מצות יאכל את שבעת הימים ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבולך. וואס דארפסטו איבער'חזר'ן, מען רעדט פון חמץ, מען רעדט פון שאור, זאג איינס און יוצא געווען. און ער זאגט אזוי, אם כן לכתוב רחמנא חמץ ולא בעי שאור, שרייב נאר חמץ ולא יראה לך שאור, איך רעד נישט קיין ווארט פון שאור, און איך וועל שוין זאגן אליינס, ואנא אמינא, מה חמץ שאין חימוצו קשה בכזית, מה דאך חמץ וואס ער איז נישט אזוי שטארק, ער קען נישט מחמיץ זיין אנדערע, זאגסטו דארט נישט דא א איסור בכזית, שאור שחימוצו קשה לא כל שכן. די שאור וואס איז אסאך שטערקער פון אים, אוודאי ביי אים הייבט זיך אן גלייך די איסור בכזית. זאגט בית שמאי, אויב די תורה זאגט מיר צוויי זאכן, און ביידע זאכן האבן די זעלבע שיעור, רעד נאר פון די שוואכערע, רעד נאר פון חמץ, ביי אים איז דא איסור בכזית, און איך ווייס גלייך שאור איז אויך בכזית. יעצט שאור דכתב רחמנא למה לי, זעהסט דאך אבער די תורה זאגט יא, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור, די תורה שמועסט נאכאמאל אויס דעם שאור, פארוואס? לומר לך, שיעורו של זה לא כשיעורו של זה, דיך אויסצולערנען זאלסטו וויסן, די צוויי זאכן האבן נישט דעם זעלבן שיעור. ס'איז דא א שיעור פאר חמץ, ס'איז דא א שיעור פאר שאור. און פאר דעם זאג איך דער שאור וואס ער איז דער שטערקערע, ער באקומט דעם קלענערן שיעור, דאס איז בכזית. חמץ וואס ער איז שוואכער, ער האט דעם העכערן שיעור, פאר אים קען איך אביסל מער צולאזן, און ביי אים איז די איסור נאר בכותבת. ובית הלל, אקעי, לכאורה פארשטיי איך זייער גוט בית שמאי, לאמיר מסביר זיין בית הלל. זאגן זיי אזוי, צריכא. דאי כתב רחמנא שאור, וואלט די תורה נאר געשריבן שאור, הוה אמינא משום דחימוצו קשה, וואלט איך פארשטאנען אזוי, שאור, אקעי, ס'איז גאר שטארק, און וועגן דעם זאג איך אקעי די מינוט ס'איז בכזית גלייך איז עס אסור, אבל חמץ דאין חימוצו קשה, אימא לא, אבער ווען די תורה זאל נישט שרייבן קיין ווארט פון חמץ, וואלט איך פארשטאנען אקעי חמץ, אדער ס'איז נישט אסור, אדער ס'איז אסור נאר בכותבת. און וועגן דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין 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 איך זאג דיר ביידע, צריכא, זאגט ער זאלסטו וויסן, לא יראה לך חמץ, ער האט א איסור בכזית, ולא יראה לך שאור און די שאור האט אויך א כזית, ווייל אויב שרייבסטו מיר נאר שאור, וואלט איך פארשטאנען אקעי ער איז גאר שטארק איז ער בכזית, אבער חמץ, אה, אים קען איך צולאזן מער, אדער אפשר בכלל נישט אסור, וועגן דעם זאג איך דיר ביידע, זאלסטו וויסן, איך רעד פון שאור און איך רעד פון חמץ. איי שרייב פארקערט, ואי כתב רחמנא חמץ, ווען די תורה זאל מיר נאר שרייבן חמץ, אז דאס איז אסור בכזית, משום דראוי לאכילה, וואלט איך געזאגט קוק אהער, חמץ איז א זאך וואס איז ראוי לאכילה, ס'האט עפעס א געוויסע חשיבות אין דעם, און וועגן דעם זאג איך דיר די איסור הייבט זיך אן ביי כזית, אבל שאור שאין ראוי לאכילה, אימא לא, אבער שאור וואס איז נישט ראוי לאכילה, און אויב אזוי וואלט איך געמיינט דארטן הייבט זיך אן די איסור נאר שפעטער, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, צריכא וועגן דעם שרייבט מיר די תורה ביידע. און זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, סיי חמץ, סיי שאור, ביידע האבן די זעלבע איסור, די מינוט וואס ס'איז בכזית, דעמאלטס ביסטו גלייך עובר. פרעגט די גמרא אקעי, איך הער יעצט, דאס הייסט יעדער איינער קוקט דעם פסוק אן פון א אנדערע ענגל, און פאר דעם זאגט יעדער איינער, בית שמאי מיט זיך זיין לימוד זיי זאגן ניין, חמץ בכותבת, שאור, שוין גלייך בכזית, און בית הלל זאגן ניין, זה וזה בכזית. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אקעי, ובית שמאי, לאמיר דיר צונעמען אביסל. דו זאגסט מיר, חמץ הייבט זיך אן ביי כותבת, שאור הייבט זיך אן ביי כזית. און לכאורה מאכסטו דאס פאר אלעס, סיי פארן איסור בל יראה, סיי אויפן איסור פון אכילה. פרעג איך דיר איין מינוט, ובית שמאי לית להו דרבי זירא, האלטסטו עפעס נישט פון רבי זירא? דאמר רבי זירא פתח הכתוב בשאור וסיים בחמץ, לומר לך זהו שאור זהו חמץ. די פסוק זאגט אונז אין פרשת בא, שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם. לאמיר אריינכאפן דאס ווארט, לאמיר געדענקען מ'רעדט דא פון שאור. און שפעטער גייט ער ווייטער, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא. איין מינוט, דו האסט דאך אנגעהויבן מיט שאור. ענדיג די פסוק און זאג כי כל אוכל מח כי כל אוכל שאור ונכרתה הנפש ההיא. אז דו הייבסט אן רעדן מיט שאור, דארפסטו לכאורה ענדיגן דעם פסוק אויך און זאגן כי כל אוכל, דעמאלס וואס עס איך? פון וואס איך רעד פריער, פון שאור, דעמאלס איז ונכרתה. פארוואס הייבסטו אן דעם פסוק מיט שאור, און שפעטער טאנצטו אריבער צו מחמצת? נאר וואס, זאגט אונז רבי זירא, לומר לך, זה הוא שאור, זה הוא חמץ. די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז אלעס איינס, זיי האבן די זעלבע שיעור, גיי מיר נישט מאכן קיין חילוק צווישן שאור, חמץ, אמאל רוף איך עס אזוי, אמאל רוף איך עס אזוי, אבער איך מיין אלעס אלס די זעלבע זאך. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אין הכי נמי ביסט גערעכט רבי זירא איז אן אמורא, און ער מוז זיך נישט צושטעלן בית שמאי. אבער לכאורה די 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 לימוד וואס רבי זירא האט דא איז אזוי קלאר, ס'ליגט אזוי קלאר אין די ווערטער פונעם פסוק אז די תורה רעדט פון צוויי פארשידענע זאכן, וויל לכאורה די תורה זאגן אז די ביידע זאכן האבן א שייכות און זיי האבן די זעלבע שיעורים. און אויב אזוי פרעגט די גמרא אויף בית שמאי. דו בית שמאי וועסט מיר זאגן, שאור איז בכזית, חמץ בכותבת, ווי קענסטו מיר דאס מאכן? דו זעסט דא די תורה זאגט קלאר אינעם פסוק, און רבי זירא דרש'נט עס זייער שיין, צו ווייזן אז דאס האט אלעס איין שיעור, ס'איז איינס, און אויב אזוי ווי קענסטו גיין מחלק זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, לענין אכילה כולי עלמא לא פליגי, זאלסטו וויסן לענין אכילה, ביסט גערעכט יעדער איינער האלט טאקע אז ס'איז בכזית, דאס הייסט ווען איך קום עסן, גיי איך נישט קוקן צו האסט געגעסן שאור, צו האסט געגעסן חמץ, ביים עסן איז דאס אייביג ביי א כזית, ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט מיר זייער קלאר, שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם כי כל אוכל מחמצת, די תורה טוישט פון שאור צו מחמצת, און די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, די צוויי זאכן זענען איינס, ס'גייט נישט אן, כ'גיי נישט קוקן וואס דו האסט געגעסן, ווען ס'קומט צו אכילה איז דאס אייביג די זעלבע שיעור. כי פליגי לענין ביעור, ווען איז די מחלוקת דאס איז נאר ביי ביעור. בית שמאי סברי לא ילפינן ביעור מאכילה, בית שמאי האלטן, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, ס'דא הלכות ביעור, איך טאר נישט האבן ביי מיך איסור פון לא יראה לא ימצא, איך טאר נישט האבן ביי מיר חמץ, און ס'איז דא א עקסטערע איסור וואס הייסט עסן, די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות, און פארדעם ווען ס'קומט צו ביעור זאגט מיר די תורה לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, ווי מ'האט שוין פריער געזאגט צריכא איך דארף עס האבן צו ווייזן די תורה זאגט מיר יעדער איינער האט א עקסטערע שיעור. איי פונעם אנדערן פסוק זעה איך טאקע זיי האבן די זעלבע, יא אבער יענער פסוק רעדט פון אכילה, אבער אכילה דארטן איז צוויי פארשידענע זאכן, ביי אכילה האט עס איינס, גייט נישט אן צו דו עסט שאור צו דו עסט חמץ, די שיעור איז די זעלבע, מה שאין כן ביים האבן חמץ, דא זאגט מיר די תורה ניין, זאלסטו וויסן יעדע זאך האט א שיעור פאר זיך אליינס. אזוי לערנט בית שמאי. מה שאין כן בית הלל סברי ילפינן ביעור מאכילה. בית הלל זאגן ניין, זיי האבן די זעלבע זאך. דאס הייסט ביעור מיט אכילה דאס איז די זעלבע זאך. ווייל פארוואס מעג איך נישט האבן ביי מיך אינדערהיים חמץ? דאס איז נאר כדי איך זאל נישט קענען אנקומען צום עסן. און פארדעם זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה, עס האט אלעס איין שיעור, און אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, צריכא איך דארף האבן דאס, ווייל וואלט נאר דאס געשטאנען וואלט איך פארשטאנען אזוי, אבער איך לערן איינס אריבער פונעם צווייטן, און זאלסטו וויסן סיי ווען ס'קומט צום עסן, סיי ווען ס'קומט צו האבן חמץ ביי זיך אינדערהיים, איז דאס אלעס איין שיעור, איך מעג נישט האבן מער ווי א כזית, גייט מיך אן צו ס'איז שאור צו ס'איז חמץ, זאגט ער ניין ס'גייט מיר בכלל נישט אן. זאגט די גמרא איתמר נמי אמר רבי יוסי בר חנינא, מחלוקת לענין ביעור, די מחלוקת איז נאר לענין ביעור, אבל לענין אכילה, אבער ווען עס קומט צו עסן דברי הכל אפילו בית שמאי האלטן, זה וזה בכזית איז אלעס ביי כזית. תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, ולא יראה לך שאור, אדער חמץ, ולא יראה לך שאור, זה מחלוקת שבין בית שמאי ובית הלל, אינעם פסוק פון לא יראה לך שאור, לא יראה לך חמץ, אין דעם פסוק, דא קריגט מען זיך, דא איז בית שמאי בית הלל, מיינט עס די זעלבע שיעור, איז עס צריכא אויף דעם וועג, אדער ניין איז צריכא אויף דעם וועג. שבית שמאי אומרים שאור בכזית וחמץ בכותבת, אויף דעם האלטן זיי, ווען איך מעג נישט האבן ביי מיך אינדערהיים, נישט פון עסן, עסן איז זיכער די כזית, אבער נישט האבן ביי זיך אינדערהיים, וויפיל איז די שיעור זאגט בית שמאי, שאור בכזית וחמץ בכותבת, ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן זיי, ניין, זה וזה בכזבת, ס'איז אייביג ביי כותבת. און דאס איז די מחלוקת דא, ווי טייטש איך אויס דא די צריכותא? טייטש איך עס אויס ווי בית שמאי זאגט, אדער ניין ווי בית הלל זאגט, און דא מאכט זיך די מחלוקת. אבער ווען ס'קומט צום עסן, איז כולי עלמא מודה, זאלסטו וויסן ווען איך עס, גייט נישט אן צו דו גייסט עסן שאור, צו דו גייסט עסן חמץ, ס'איז אייביג אסור בכזית. איז געשטאנען די משנה השוחט חייב עוף ביום טוב. איז לאמיר דא אביסל אריינגיין וואס וויל די משנה דא זאגן. די משנה ברענגט אונז א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. און מען רעדט דא פון די מצוה פון כיסוי הדם. דאס ווייסט יעדער איינער, ווען איך שעכט א חיה, איך שעכט א עוף, מוז איך מאכן די מצוה פון כיסוי הדם. איך האב דא דעם בלוט, איך מוז עס צודעקן מיט ערד. יעצט די פראבלעם איז, גיין נעמען ערד, גיין גראבן ערד, א פראבלעם פון חורש. גיין בכלל רוקן די ערד איז א פראבלעם פון מוקצה. יעצט דאס איז קלאר אויב האב איך אלעס צוגעגרייט פון פאר יום טוב האב איך נישט קיין פראבלעם פון חורש, איך האב נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, און אוודאי קענסטו מאכן, קענסטו נעמען די ערד, קענסט צודעקן דעם דם. די שאלה איז נאר די מענטש וואס האט פארגעסן, ער האט זיך נישט צוגעגרייט. און אויף דעם האב איך יעצט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, וואס קען איך יא טון וואס קען איך נישט טון. אבער פאר מ'וועט בכלל פארשטיין פארוואס יעדער איינער האלט ווי ער האלט, דארף מען ערשט פארשטיין פון וועלכע פאל רעדט מען דא. רעדט מען דא אין א פאל וואס דער מענטש קומט צום רב און ער זאגט איך וויל גיין שעכטן, און יעצט האב איך א שאלה איין מינוט איך האב פארגעסן וואס קען איך יעצט יא טון וואס קען איך נישט טון. אדער רעדט מען דא אין א פאל וואס יענער האט שוין געשאכטן און יעצט שטייט ער דא וואס זאל איך יעצט טון. און דאס קלערט די גמרא יעצט. זאגט די גמרא אזוי, השוחט, די לשון פון בית שמאי איז, השוחט. וואס מיינט השוחט? דיעבד אין, לכתחילה לא. דאס הייסט, דו שעכטסט. דאס הייסט מען שטייט אין א בדיעבד'יגע מצב. איך שטיי שוין לאחר די שחיטה און יעצט פרעג איך וואס זאל איך יעצט טון? און לכאורה אויף דעם זאגט מיר בית שמאי, okay, יחפור בדקר ויכסה. האסט שוין געשחט'ן? פיין, גיי נעם ערד, גיי מאכן חפירה, און גיי טאקע צודעקן. דאס הייסט אבער לכתחילה לא. לכתחילה גיין טון אזא זאך, אויף דעם זאגט בית שמאי דאס מעגסטו נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא אימא סיפא. ובית הלל אומרים לא ישחוט. בית הלל זאגן, ניין, דו קענסט נישט גיין מאכן די שחיטה. קענסט נישט גיין שעכטן. דאס הייסט זיי זאגן לכתחילה קענסט נישט גיין שעכטן. וואס איז אבער בדיעבד לפי בית הלל? לכאורה משמע מען קען יא. קומט אויס סיי בית שמאי, סיי בית הלל, יעדער איינער זאגט אין א מצב וואס דו האסט שוין גע'שחט'ן, מעג איך גיין. אויף דעם זאגט די גמרא דאך נישט דא קיין מחלוקת דא. אלא מאי מוז איך איינטייטשן בית שמאי, אז זיי רעדן לכתחילה, אז איך קום פרעגן פאר איך האב גע'שחט'ן. אבער למעשה ליגט עס נישט אין דעם לשון. און פאר דעם זאגט די גמרא מכלל דתנא קמא סבר ישחוט. דאס הייסט תנא קמא זאגט מיר אז לכתחילה מעג איך גיין שעכטן, און בית הלל זאגט ניין לכתחילה מעגסטו נישט גיין שעכטן. אבער לכאורה ווי ליגט עס דא אין די ווערטער? און פאר דעם ענטפערט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן אזוי, הא לא קשיא, איך וועל דיר מסביר זיין וואס טוט זיך דא. לעולם ביסט גערעכט, השוחט מיינט ער האט שוין גע'שחט'ן, ער האלט דא אינמיטן און ער איז יעצט שטעקן געבליבן. און אויף דעם טאקע יעצט זאגט מיר בית שמאי, אה, יחפור בדקר ויכסה, האסט שוין אנגעהויבן, פיין, קענסט גיין גראבן, קענסט ברענגען די ערד, קענסט גיין צודעקן. קומט יעצט בית הלל און זיי זאגן לא ישחוט, אבער לא ישחוט מיינט נישט גיי נישט יעצט לכתחילה שעכטן, הייב נישט אן די מעשה שחיטה. לא ישחוט מיינט צו זאגן לא ישחוט ויכסה קאמר. וואס ער מיינט צו זאגן איז, די מעשה שחיטה, וואס א חלק פון די מעשה שחיטה איז גיין צודעקן, די גאנצע מעשה מאך נישט ווייטער, בלייב שטיין ווי דו ביסט יעצט, קענסט נישט גיין ווייטער, ווייל די ערד דארף מען צוגרייטן, אפילו דו האסט שוין געשחט'ן, יעצט בלייבסטו שטעקן, דא דארפסטו יעצט בלייבן. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, אימא סיפא, לאמיר זעהן ווי דאס קלאפט מיט די סיפא. אין די סיפא איז געשטאנען ומודים שאם שחט שיחפור בדקר ויכסה. בית הלל איז מודה, אויב האט מען שוין גע'שחט'ן, דעמאלס קענסטו ווייטער גיין, יחפור בדקר ויכסה. דאס הייסט אויב זאגסט מיר אין די סיפא אז זיי זענען מודה אז אויב דו האסט שוין גע'שחט'ן קענסטו טאקע ווייטער גיין, מכלל דרישא לאו דיעבד היא, הייסט אז די רישא רעדט נישט פון א פאל פון בדיעבד. יעצט בין איך שוין אינגאנצן צומישט, וואס האלט בית שמאי, וואס האלט בית הלל, וואס איז בדיעבד, וואס איז לכתחילה, וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבה זאגט אונז רבה הכי קאמר, איך וועל דיר מסביר זיין וואס איז פשט. השוחט, ווען די משנה איז געשטאנען השוחט, מיינט עס צו זאגן אזוי, די שוחט השוחט שבא לימלך כיצד, איך האב דא א שוחט וואס האט נאכנישט אנגעהויבן זיין מעשה שחיטה, פארדעם פאר ער וויל בכלל אנהייבן שעכטן קומט ער פרעגן, און ער זאגט וואס קען איך יא טון, וואס קען איך נישט טון, צוגרייטן ערד האב איך פארגעסן, איך קום צום רב, איך קום צום דיין, וואס קען איך יעצט טון? איז אומר לו, זאגט אים דער רב, זאלסטו וויסן אזוי, בית שמאי אומרים, אומר לו זאגט צום שוחט, שחוט, חפור וכסה. ערשט וועסטו גיין שעכטן, שפעטער וועסטו גיין גראבן, און שפעטער וועסטו צודעקן, קענסטו אלעס אנגיין גאנץ נארמאל. און אויף דעם קומט בית הלל, בית הלל אומרים ניין, לא ישחוט, הייב נישט אן צו גיין שעכטן דא, יעצט אנהייבן, דו ווייסט קלאר דו האסט נישט, ניין קענסט נישט, אלא אם כן היה העפר מוכן מבעוד יום, אז דו האסט נישט צוגעגרייט פארדעם, קענסטו ווייטער מאכן, אז דו האסט נישט געהאט צוגעגרייט, בלייב ווי דו ביסט, קענסט נישט אנהייבן צו שעכטן. אזוי זאגט דער רבי. קומט רב יוסף, זאגט רב יוסף, איך וועל דיר מסביר זיין די זעלבע זאך נאר מיט א קליינע שינוי. הכי קאמר איך וועל אויך מסביר זיין. די משנה זאגט אונז השוחט, וואס מיינט דאס? דער שוחט אליינס וואס קומט, שבא לימלך, כיצד, און פרעגט וואס קען איך יא טון וואס קען איך נישט טון, איך האב פארגעסן צוגרייטן פון פאר יום טוב. איז אומר לו, זאגט מען צום שוחט, בית שמאי אומרים, די בית שמאי האלטן, אומר לו, מען זאגט פאר'ן שוחט, לך חפור וכסה. לך, חפור, שחוט וכסה, גיי גראב, שפעטער עסטו שעכטן, שפעטער עסטו צודעקן. ובית הלל אומרים, לא ישחוט אלא אם כן היה העפר מוכן מבעוד יום, אז דו האסט געהאט צוגעגרייט פון פארדעם, געזונטהייט גיי שעכט, אז דו האסט נישט געהאט צוגעגרייט, קענסטו נישט גיין שעכטן. דאס הייסט, סיי רבה און סיי רב יוסף געבן באמת דעם זעלבן תירוץ. און זיי זאגן, השוחט, דער שוחט אליינס קומט פרעגן, ער קומט פרעגן פונעם רב, רב לעבן, איך האב פארגעסן וואס טו איך? זאגן בית שמאי פיין, דו האסט פארגעסן ס'מאכט נישט אויס, דו קענסט ווייטער גיין. יעצט וואס קען איך יעצט טון? דא קומט אריין די מחלוקת צווישן רבה מיט רב יוסף. רבה זאגט אונז די לשון איז שחוט חפור וכסה, ערשט וועסטו מאכן די שחיטה, שפעטער וועסטו גיין גראבן, און שפעטער וועסטו גיין צודעקן. קומט רב קומט רב יוסף און ער זאגט ניין, די סדר איז ערשט חפירה, שפעטער שחיטה, און שפעטער די כיסוי הדם. דאס הייסט די מחלוקת דא, די פירוש ווי מ'איז מסביר די משנה, זאגט רבה מיט רב יוסף דעם זעלבן מהלך. די שאלה איז נאר וואס קומט ערשט. לפי רבה קומט ערשט די שחיטה, לפי רב יוסף קומט ערשט די חפירה. און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת אין זיי. יעצט ווי אזוי טייטש איך אויס בית הלל? בית הלל איז זייער פשוט. דו בית שמאי זאגסט דו ביסט מסכים. ווי מען לאזט עס נאר לערנען. קען קומען די שוחט און קען גיין שעכטן. אויף דעם זאגט בית הלל ניין, לא ישחוט. גיי מיר נישט שעכטן, דו קענסט גארנישט טון דא. דו האסט נישט צוגעגרייט, דו מוזט עס צוגרייטן פארדעם. דו ווילסט יעצט גיין לכתחילה עובר זיין? נא, דאס מעגסטו נישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אמר ליה אביי לרב יוסף, אביי זאגט צו רב יוסף, דו האסט דאך געלערנט חפור, שחוט און כסה, ערשט קומט די חפירה, שפעטער שחיטה, שפעטער צודעקן. לימא מר ורבה, אפשר דו מיט רבה, וואס רבה האלט ערשט קומט די שחיטה און שפעטער די חפירה, אויף וואס קריגט מען זיך? לכאורה ענק קריגן זיך בדרבי זירא אמר רב קמיפלגיתי, לכאורה ענק קריגן זיך אין רבי זירא אמר רב. דאמר רבי זירא אמר רב, השוחט צריך שיתן עפר למטה ועפר למעלה. די הלכה איז ווען איך גיי מאכן כיסוי הדם, איז נישט גענוג איך זאל נאר נעמען ערד און צוגרייטן און דאס איבערגיסן שפעטער אויפן בלוט פון אויבן, נאר עס מוז זיין פון אויבן און פון אונטן. איך מוז האבן אונטן ערד, שפעטער די בלוט, און שפעטער אויף דעם נאכאמאל ערד. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ושפך את דמו, וכסהו בעפר, עפר לא נאמר, שטייט נישט סתם וכסהו עפר, לייגסט פשוט אריבער עפר, נאר אלא בעפר, מלמד שהשוחט צריך שיתן עפר למטה ועפר למעלה, פון דעם וואס די תורה זאגט מיר בעפר, מיט ערד, דאס הייסט די גאנצע זאך מוז זיין שוין זיין אין ערד, און אויף דעם לייג איך יעצט נאכאמאל ארויף ערד. אדער אנדערע וועלן זאגן בית עפר, פון אויבן און פון אונטן צוויי מאל עפר. און וועגן דעם, דאס איז די מחלוקת, דאס דאס איז וואס רבי זירא זאגט אונז. און אויף דעם וויל ער זאגן, דמר אית ליה דרבי זירא. וויל איך דיר זאגן אזוי, דו רב יוסף, וואס דו האלטסט דאך ערשט קומט די חפירה, שפעטער קומט שחיטה, פארוואס האסטו געהאלטן ערשט קומט חפירה? ווייל דו האלטסט די ערד מוז זיין פון אונטן אויכעט, אויב אזוי מוז איך גיין ערשט גראבן, און שפעטער קען איך ערשט גיין שעכטן. מה שאין כן ורבה, רבה וואס האט געהאלטן ערשט קומט די שחיטה און שפעטער קומט די חפירה, מסתמא לית ליה דרבי זירא, ער האלט נישט פון רבי זירא, און פאר דעם זאגט ער פון אונטן גייט נישט אן אויף וואס איך שעכט, נאר די עיקר איז שפעטער אויף דעם לייג איך, פאר דעם האלט ער ערשט גיי מאכן די שחיטה, שפעטער וועסטו גיין גראבן, און אזוי איז די זאך, דאס און לכאו' דאס איז ענקער מחלוקת, פארוואס דו רעדסט מיט איין לשון און ער רעדט מיט אן אנדערע לשון. אמר ליה האט אים געזאגט ניין. זאגט רב יוסף אים בין לדידי בין לרבה, סיי לפי מיך און סיי לפי רבה, אית לן דרבי זירא, מיר אלע האלטן פון רב זירא, אוודאי האלט מען ווען מען מאכט די מצוה פון כיסוי הדם, מוז איך האבן ערד פון אונטן, שפעטער לייג איך די דם און נאכאמאל ערד פון אויבן. והכא בהא קמיפלגינן. כ'וועל דיר מסביר זיין וואס אונזערע מחלוקת איז. רבה סבר, רבה וואס האלט ערשט קומט די שחיטה, שפעטער קומט חפירה, איז אי איכא עפר למטה אין, אי לא לא. זאגט ער אזוי, אין א פאל ווען איך האב נישט געהאט צוגעגרייט קיין עפר, פון אונטן האב איך גארנישט. זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, ערשט מוזטו גיין שעכטן, און שפעטער קען זיין די חפירה. און דו קענסט נאר מאכן די שחיטה אויב האסטו שוין גרייט פון אונטן. אויב האסטו פון אונטן גארנישט גרייט, קומט אויס אזוי, איך מוז יעצט גיין גראבן, ווייל איך מוז צוגרייטן ערד צו לייגן פאר די bottom layer, שפעטער קענסטו גיין שעכטן, און שפעטער גיי איך האבן נאכאמאל ערד וואס איך לייג אויף דעם פון אויבן. די פראבלעם איז נאר, ווען איך לאז דיך גלייך גיין גראבן, עסטו גיין גראבן, עסט צוגרייטן די ערשטע layer, שפעטער ביסטו מחליט, אה, וואס זאל איך אדורכגיין די גאנצע procedure, איך דארף גיין שעכטן, שפעטער כשר'ן, ביז וואס ווי ווען, ווייסט וואס, לאמיך גיין צו מיין חבר, איך וועל עסן דארטן ביי אים. דאס הייסט ער איז נמלך, אינמיטן דזשאב עט ער מחליט זיין ווייסט וואס, כ'דארף נישט שעכטן. קומט אויס ער האט אנגעהויבן צו גראבן, האט עובר געווען איסור דאורייתא, חורש האט ער עובר געווען, איז ווילאנג ער גייט שפעטער שעכטן, פיין האט מען מתיר געווען, מ'וועט זען שפעטער פארוואס, אבער מ'האט מתיר געווען. די מינוט יעצט וואס קען זיין you're gonna back out of it, זאגט ער איין מינוט, איך וויל נישט זאלסט טון אזא זאך. און פארדעם זאגט ער, רבה האט מורא געהאט אז דער מענטש גייט גייט חוזר זיין, און פארדעם זאגט ער פאר דעם איד, רבי איד, אז דו האסט שוין גרייט פון אונטן, נאר ס'פעלט דיך אויף ארויפצולייגן פון אויבן, זאג איך דיר ווייסטו וואס, גיי ערשט מאכן די שחיטה, יעצט ווען דו גייסט גיין גראבן, ווייס איך דיין גראבן איז דאך געווען פאר די שחיטה, דאס מעג איך טון, אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם. אבער דו זאלסט גיין גראבן פאר דו מאכסט די שחיטה. קען זיין וועסטו מחליט זיין נאכן גראבן אז דו ווילסט בכלל נישט גיין שעכטן, און אויב אזוי קומט אויס האסטו עובר געווען אויף אן עבירה. און פאר דעם זאגט אים רבה זאלסטו וויסן, די סדר מוז זיין, ערשט שחיטה, הייב נישט אן מיט קיין חפירות, ווייל דו'סט אנהייבן מיט חפירות האב איך מורא וועסט בלייבן שטעקן דארטן. גיי מיט, ערשט גייסטו שעכטן, נאכדעם וואס דו האסט דאס געמאכט, פיין האב איך דיר מתיר געווען די חפירה. פארוואס ווייל חיישינן דילמא מימליך ולא שחיט, ער וועט צוריק ציען, ער וועט נישט שעכטן, ער וועט עובר זיין אן עבירה. מה שאין כן לדידי, זאגט אים רב יוסף, אדרבה, הא עדיפא, איך האב נישט די פראבלעם, איך האב נישט די פיר גזירות, דאי לא שרית ליה אתי לאימנועי משמחת יום טוב. מיר איז וויכטיג די מענטש זאל קענען גיין שעכטן זאל האבן שמחת יום טוב. און אז דו האסט נישט געהאט צוגעגרייט די ערשטע layer, געזונטהייט, גיי, גיי יעצט גראבן, גרייט צו דיין ערשטע layer. איי, אפשר וועסטו נאכדעם אויפהערן? ניין, כ'האב נישט מורא פון דעם. דו ווילסט האבן שמחת יום טוב, דערמיט וועסטו אנגעהויבן צו גראבן וועסטו זיכער ווייטער מאכן, עס גיין שעכטן אויכעט. פארדעם איך האב נישט מורא דו וועסט דא בלייבן שטעקן מיט נאך א חפירה אן קיין שחיטה. וועגן דעם זאג איך דיר, שחוט, ערשט וועסטו אנהייבן די חפירה, מאך דיין חפירה, מאך דאס גרייט, שפעטער וועסטו גיין שעכטן, און שפעטער וועסטו גיין צודעקן די אויבערשטע layer. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער זאגט ער די מחלוקת צווישן מיך מיט רבה איז צו א מענטש וועט חוזר זיין נאכדעם וואס איך האב שוין געגראבן. רבה האט מורא אז ער וועט חוזר זיין, און דו האסט נאר האבן געמאכט די חפירה אן קיין שחיטה האסטו עובר געווען, פארדעם זאגט ער הייב נישט אן, ווי דו מוזט אנהייבן איז ביי די שחיטה, שפעטער אזוי קענסטו ווייטער גיין. מה שאין כן רב יוסף זאגט איך האב נישט מורא, איך ווייס דו ווילסט, וועסטו ווייטער גיין, וועסט מאכן די גאנצע שחיטה, און פאר דעם קענסטו אנהייבן מיט חפירה, שפעטער וועסטו שעכטן, שפעטער וועסטו צודעקן, און וועסט האבן א געהעריגע שמחת יום טוב.